Tap up di screen, guy. Tap up di screen, guy. Send some gift fi Uncle Derek, please and thanks. A beg mi a beg gift. Derek, mi soon come. Mi deh a work, mi boss, mi boss deh. Mi soon talk to yuh. Yeah? Trinidad, di whole a dem can go farm. Trinidad, di whole a dem can go farm up dem group and class mi and bring mi down. Kems and dem, Kems and dem can group up Trinidad and sit down and clip live and bring mi down. Morning. Yeah, but man, good afternoon. You never do this something again. Because you never do this something. So mi beg yuh fi do. Yeah. Nuh bother. Come on, mi just share to you. Thomas, yuh gotta just give mi post it. Do it and when I do, mi get fi post it. And nobody talk about the, so everybody can come beat you. Everybody can beat you. Can do something. See dem a murder mi up on TikTok, yeah. And mi nuh look on dem. See, Girl Brown a tek step, Girl Brown tek step pon mi, pon mi life. And right now, di whole a dem come after mi, di whole a dem come after mi, waan beat mi, di whole a dem clip live and try fi bring mi down. This man, no, this man a Friday man, mi go mi bed late last time, but lie down mi bed. For mi name. With foolishness. Two girl go. Eh? Him come on what? Him come on what there? I tell yuh, come on. What it matter? Tell me what's going on, going on. I want to go. I mean, mi seh, Danny, mi nah go back here and story back again with him. Leave it alone, Danny. Leave it alone, Danny. Leave it alone, Danny. Mi tell mi leave it alone, yuh know. Then mi don't want hear about Girl Brown again. So So him man go clip live, dis one him go clip live and him start bring mi down. Oh, Girly Brown, di person who always deh pon yuh live at night time? Yeah. Every time What happen? Come, mi nuh let nobody bother mi, no. She come. Dem come here eat. There this, there that, there this. And dem same one seh to mi seh, "Girl, stop it, girl, stop it." And dem know girl stay already. And she keep up, keep on and keep up. And foolish, leave di man alone. Di rascal. Dem go click, click live. And dem start pon mi name over deh, everybody. Yeah. Lord Jesus. But how, where, how dat start? Like, how dat start? 'Cause mi always see unu live at night time a chat and a laugh. Mi never know seh something wrong. How it start, uncle? Yeah, mi a tell That's why mi nuh say it again. 'Cause di Dem nuh good people, nuh good people dem, man, nuh good people dem. Everybody seh dem a nuh good people. Dem just come on here fi, just come up fi hype and this and dem something deh. And dem All a dem? Yeah, dem nuh, yeah, mi a tell yuh. Dem nuh good. Dem don't. All Virgo tell mi seh, this nuh call for, this nuh call for, this nuh call for. And then look here now. Lord Jesus. Yuh see when him clip, yuh see when him clip him live? And mi enemy dem over deh pon dem, mi enemy dem a go over deh. Pepper gone over deh because dem a back wid dem. Dem chat mi. Who click live wid dem? Danny clip him live this morning. Wid di argument done from Tuesday. Oh. Yeah. Dem clip live before, yuh know, and then dem clip a next live again. Dem want seh, dem want seh fi bring mi down, and nobody can bring mi down. Dem done bring down already. So, yuh seh Danny, Danny is a air hostess. Danny is a air hostess. Danny work pon plane. Danny, since Danny seh half work today, go and go lie down and keep himself and rest himself. That him seh so. Yeah. Nothing and rest himself. Him gone back pon mi this morning. Wid a girl name KC. Mi want. And yuh seh yuh and Girly Brown fall out too? Yeah, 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 yeah. Dat she cause it, dat she, yuh nuh understand, dat she cause it, dat she cause it. Mi barely a hear yuh, uncle. Sorry about that. But yuh seh, oh, a Girly Brown cause it. Oh, okay. Look here now. Girly Brown. Girly Brown. Girly Brown. Yuh see, Girly Brown. See, somebody must have, let mi tell yuh, somebody must have mi a hotspot. And di person tek di phone from mi. And have mi phone, turn on di hotspot pon fi him phone. 'Cause him have mi hotspot in dem. But yuh know, everybody, dem just come with everybody deh downstairs. Girly Brown see it. Dem do Derek phone. And so she a go on. Mi seh, why she a behave like dat? Who can get mi phone? And she go screenshot this and go screenshot that and screenshot. Mi wrong. Everything done now, everything done. Girly Brown have it up. And talk. So mi tek off Girly Brown up and dem seh mi nuh want Brown girl pon mi live. Di next day now, mi deh pon mi live, Girly Brown a come up pon mi live. Mi seh, Girly Brown, she a send request to mi. Mi seh, mi nah add a Girly Brown inna di box. Mi wrong. Yuh see, inna di night now, dem clip mi live. Dem clip mi live pon mi name. And dat she a bring mi down. She a bring mi down. So mi nuh seh nothing. This morning now, this morning mi inna mi bed a sleep. Danny over deh pon mi name. She man Casey and di whole a dem. So mi must apologize to Girly Brown. Apologize to bloodclaat Girly Brown. A big man like mi. Show dem, show dem, show dem, show dem, dem a talk bout. So mi nuh want nobody round mi. Mi can keep miself to miself and do weh mi do. If mi deh a top, and top seven and spirit send two likkle gift, mi thank dem. Mi nuh want nothing from dem. We done with dem people deh. Nuh want nothing from dem. Mi even see one screen recording. Yeah, Mitchie a nuh friend again. Weh yuh screen record seh? Mi never understand it, but dem write pon it seh must see and Mitchie a nuh friend. Mi never understand it. Mi can't even send yuh. Look here, mi and dem nuh have, mi and dem nuh have nothing. All who a screen record, dem a screen record. Mi and dem nuh have nothing. And dem a form against mi. Yuh know that, yuh know? Di one weh name Island, hold on deh, uncle. Yuh see mi mix up, how mi mix up? Mi deh a fucking bloodclaat. Listen, how mi mix up idiot gyal? Who dat? Who dat? Who? A one weh name Island TV, bout how mi mix up. Island Breeze. Yeah. Mek a block yuh. Mek a block yuh, yuh stinking pussy. Don't talk, don't talk. Mek mi deal with, mek mi deal with that. Don't talk. Mek mi deal with suck pussy gyal. Di gyal walk and suck pussy like a dog and sell front a town. Dead old gyal. Di man a ask a question and mi a seh to di man, "Don't fuck yuhself with di people dem." And di man a mix up a bloodclaat suck pussy gyal. Yuh suck pussy like a dog and yuh a whore, yuh whore like a dog. Di whore gyal, move yuh bloodclaat and come for di John Crow. Di man a explain, di man a talk to mi and mi a seh, a tell di man how it go. Stinking pussy gyal, come off a dis bloodclaat. Yuh rotten hole, yuh pussy rotten and stink. Yuh walk and catch man inna yuh stinking mouth. It's a sodomite gyal. Come off a dis dog shit. Yuh nuh welcome as a stinking pussy gyal. Yuh nuh welcome as a bloodclaat dead old gyal. Nasty, dirty, stinking Island Breeze. Island Breeze, yuh pussy stink. Yuh rotten out. It's a Christmas fly inna bloodclaat. Dog shit, puppy dog, crab louse, slime bucket, stinking rashes, stinking gyal. Come off a dis bloodclaat, sell pussy gyal. Di batty man dem a lick out yuh bloodclaat up a New Kingston. Go talk to dem now. How much time yuh go from New Kingston, di bwoy dem run on yuh bloodclaat, dem stone yuh bloodclaat up a New Kingston. Dead dog. Island Breeze, yuh suck cocky gyal. Yuh suck cocky like a dog and catch man like a dog. How much time yuh go a New Kingston and di bwoy dem run yuh down with stone and back? Cause yuh go pon dem spot. Yuh dog shit. Yuh come off a dis jungle, mi give yuh a block now, yuh pussy. Come off a dis dead hole. Yuh come seh nothing to mi, cause dem cyaan come here so, cause mi a block out dem bloodclaat and run dem, cause dem a dog shit. Dem nuh good. Nuh fraid a dem. Don't bloodclaat fraid a dem. No, mi nuh fraid a dem, but trust mi, it's, mi cyaan believe how people stay, like, people bloodclaat stay. Dem come round. Dem come round. Mi tell yuh dem bloodclaat stay. Dem come round yuh and dem talk good after yuh. Dem talk dis and after yuh dem backbite. Dem bloodclaat backbite. Dem drink di two fork, di devil fork, inna yuh bloodclaat. A so dem stay. So dem stay. Di man with di, yuh remember di man with di two fork? A so dem come, dem a drink now, drink up mi bumboclaat. So mi nuh want dem round mi a bloodclaat. A wicked. One ex idiot weh name, weh di idiot name? A talk bout mi mix up. Oh, mi mix up. Uncle, continue talk, yeah, mi nah listen to dem. Cause it come like seh dem a idiot. Mi a mute him. A matter of fact, mi nah look pon dem. Mi nuh understand how mi mix up. What the fuck? Don't argue with dem. Don't argue with dem. Don't argue with dem a bloodclaat. But yuh nuh business, yuh nuh business di argument. First thing, yuh nuh business dis bloodclaat argument. Yuh just come. Exactly. Come and ask yuh something fi yuh do fi mi, yuh know. Chop up di screen, cause none a dem cyaan fuck, none a dem cyaan stop mi. Yes, John Colution, pin di Cash App, pin di Cash App fi di bloodclaat dem. Pin di Cash App. Somebody must send something inna deh. Everybody a beg inna bloodclaat. Everybody a beg. Tap up di screen, cause don't mek none a dem stop if yuh want come, if yuh want come pon Derek Live, come pon Derek Live and come inna mi box and deal like a long time yuh did a deal with mi. Deal with, yuh never disrespect mi, yuh never class mi. A long time. Exactly. And a long time, a good while yuh nuh come back here so, a good while. Yeah, I mix up, mi cyaan bother. Sometimes mi just pass through, but mi nuh really come pon di live, yuh know. Mi cyaan bother with di mix up. Look here now, mi haffi do di post, mi haffi do di post. Mi nah look pon dem a bloodclaat. Mi a go mi bag a things, same bloodclaat. Mi nuh miss none a dem, mi nuh miss none a dem a bloodclaat. Tap up di screen, guy. Send some gift fi Uncle Derek. Mi a beg some gift right now. Tell dem mi a beg some gift. Cause dem seh dem bad nah gift mi. A lie dem a tell. Mi a beg some gift, please, please and thanks. Please and thanks. Mi nah look pon dem. Mi nah look pon dem. Nah look. A look. Nah look. Uncle, yuh waan go play match and mi jump out? Yuh waan play, mi play two match, 'cause mi nuh nobody fi play no match wid right now. I be look fi mi friend, but mi nuh see her. Okay, play match? Mi haffi go come live. Yeah, come live, yeah. I done after bloodclaat. Mi done after dem. Mi nuh have time fi, mi nuh have time a preach bout dem bloodclaat name, dem name people. Mi nuh have no time fi dem a bloodclaat. Big pussy gyal, change this way. Yuh fi go change yuh pussy. Go change yuh big stinking pussy weh yuh fuck out and suck gyal pussy. Change yuh bloodclaat suck out weh name Marcia. Marcia, go suck out yuh big man a big stinking hole and come out this bloodclaat. Go suck some shit. Stinking pussy gyal. Yuh pussy big and stink like. Come over this bloodclaat. Yeah, go suck yuh mother, Marcia, and come over this bloodclaat. Change, come over this bloodclaat suck out gyal. Yuh pussy big and stink. Come over this bloodclaat dirty hole. Yuh hole like a dog. Hole like a bloodclaat dog. Talk bout big script. No bloodclaat whore no gyal fi come here so bloodclaat come inna argument. No whore gyal, no bloodclaat whore gyal fi come here so pussyclaat come inna argument wid no hole like a John Crow. Guys, guys, mek mi fix mi hat. Mek mi fix mi bloodclaat hat. And talk now. One Derek Morgan pon this app. When di people dem hate Derek Morgan and hate mi, and a bring mi down, and a bring mi down. Yeah. So if mi waan talk, mi cyaan talk because dem come batter mi. When mi seh dem batter mi, di people dem pon TikTok dem batter mi. Both man and woman. So should mi know seh mi nah come off a this TikTok. It haffi go lock down wid mi. And waan send man fi Derek Morgan, it up to dem. And waan send woman fi beat mi, and man fi beat mi, it up to dem. Mi will tek di beating. When mi seh, mi tek di beating and di batteration and di blood stain and everything pon mi. And now when dem waan beat mi and rust mi body, and gwaan a bag a ting to Derek Morgan, God fi mi. Yeah. And all weh talk bout mi homeless, a mi this, a mi that, I don't give a fuck weh dem waan talk about Derek Morgan. Because I want Derek Morgan pon di app. And who fi seh who a top ranker, and who a top ranker. Nobody nuh bigger nobody pon TikTok. Everybody a one pon TikTok. Because dem big, everybody big pon TikTok. When mi seh, everybody big. Everybody big. From top to di bottom, from di rich to di poor, a big pon TikTok. Stop stand Rosie. Stop up di scream guy. Shoot pon di double. Shoot pon di double. And shoot pon di double. A so dem seh.